Berita diterus ke Ngau Penganik di Kampung Kumpang Pawuh terus boleh bantu Perintah Nengah Pengari Rakyat Menua. Perkaranya dipadah ke Sapit Menteri Dagang Antarabangsa, Industri Ngau Meranak ke Pukuk Sarawak, kemuka adun batang air Datuk Dr. Malcolm Musin Lamoh, berpengawak nyayan pelak berjadi ke program Transformation Menua Pesisir RTP St. Mark Chapel di Lubuk Antu Warinam. Kuya bisik RM130,000 sudah dikemenar ke ngagai pusat sumber Kampung Kumpang Pawuh berbaru projek RTP RM100,000 dekat diberi ngagai Komiti Pemansang Engau Pengelikun Genturung Peniau JKKK Rumah Tani Engau RM10,000 ngagai JKKK Kampung Pawuh Kelimpah harinya ia megak madah kagih belanja RM5,000 untuk Gerempung Induk Kumpang Pawuh Gerempung Induk Kumpang Pawuh B, Engau Gerempung Induk Kumpang Langgi.